Niniak moyang kita masu itu nyu hala hutan je baluka nyu ramba sama rimbo rayo lalu nyu buik korong je kampung 100 dusun je nagari. Disusun tangkai cie-cie nyu pakukan ke tiang panjang si marajo lelo tampik membuik adat tampik merancang si undang-undang lalu dibuiklah adat nanampik namalah adat nanampik. Tak kalau masuk dahulu buik musim dan saya suap masuk alum baralum bumi jo langit pembalun kunung pulau ke badan kita. Mulunyo Adam kata jadi alam ditampu aji burail asan dari tanah saganggam dalam sarugo janat tunain. Kum katu Allah payakum mangkonya jadilah alam seisinya di sinalah Adam beratampu. Adam tak jadi dari tanah Siti Hawa belahan diri tampik bayo petang je pagi sakit sonang sama dirasa kok susah baik tu pulau. Senanglah Adam dalam sarugo. Tampak cik, tampaklah dua, nampak pipik tabang badua, nampak buruang tabang sakawan putih seiriang jerajo. Kok nak makan sekandak hati, kok nak minum baik itu pulau, bulia malenggang kamari pai baik itu bana nikmat dalam sarugo. De insan bersifat gawa, Allah Ta'ala bersifat kadim, ubili pandai merayu, setan pandai menggoda. Adam terayu dek mulik mani, tadayu dek basuh bayak, sampai tamakan buah larangan nambah namo sajarul kuldi. Buat makan hukuman jatuh yang tak dapat deban yang lain. Adam tahu sia masuk itu awak tak campak ke dunia nangku. Saat ibunya badan di dunia salah sadam timpu manimpu ayam matu hujan labek sampai menjadi si anak sungai. Adam di barat, Hawa di timur, Sarik magari orang namukan anta pabilu ke basuh. Di Tuhan Maha Pengasih, di Allah Maha Penyayang di arapa pertemuannya. Adam menyesal waktu itu tapi Allah mengaturkan sasa dahulu pendapatan sasa kudian indak pagunung. Dek hatta takadi Allah Tuhan juga nak menggorakkan orang bertambah banyak alam bertambah lebar lah ialah anak Nabi Adam. Tiuk na lahir tiuk nang kamba surang laki-laki surang perempuan sarupo bana cak anak walam. Anak na nindak banyak bana mak datuannya 99. Adam Rasul pertama, Idris Rasul kedua, Nabi Muhammad penyudai. Nabi Muhammad pengulu kita kiramat Mekah nyobaninda kiramat dunia akhirat kiramat juga lalu sampai kini. Mendapat wahyu dari Tuhan, menerima wahyu dari Allah, tampik meniru manuladan kajadi contoh salamu. Dek tahun musim berganti, dek zaman ralia baralia, alam bertambah lebar, orang bertambah banyak juga tumbuhlah alam Minangkabau. Pitatanya ada yang mengatakan di mana titik palito di balik telong dan batali. Di mana turun niniak moyang kita, iyo di puncak gunung Marapi. Hilianan dari Hindogiri malam semalam di ladang panjang di mana adat jolong badiri iyo di periangan si padang panjang. Periangan si padang panjang pisang si kalik-kalik hitam pisang batu masak bagota. Bodi ceniago inyo bukan koto piliang inyo anta. Di batu ampa nam putih di air babenta mudia di buayo nam putih dagua di serangkak nam barongkang di sinan si bintuak nam baracun. Di ligundi nam baselo dakik labua si timbago di sinan di bagi mala adat. Andamu di Surasu mengkudun di Sumaniak Tuan Kadi di Padang Gantiang Tuan Gadang di Batipuang. Jikuk di kana masuk badeta-deta upia masuk bacawan panarahan nambah sawah setampang bannya makanan urang tigo luar. Dek niniak moyang kita masuk itu nyuhala hutan je baluka nyuramba sama rimbo rayo lalu nyubuik korong je kampung 100 dusun je nagari. Disusun tangkai cie-cie pakukan ke tiang panjang si marajo lelo tampik membuik adat tampik merancang si undang-undang lalu dibuiklah adat nanampik namalah adat nanampik. Pertama cupak jo gantang, kedua bari jo balabi, tiga ukur jo jangku ampik tiru jo teladan. Cupak jo gantang nak tatagak bari jo balabi nak sesuai ukur jo jangku nak tak pakai tiru jo teladan nak jantan lampau elok kita pakai yu malah adat. De adat kita di Minang nangko naba pakai japuik jo anta tasambia arak dengan iriang 100 siria jo pinang nan talatak dalam carano. Nan karakuk dia ti gunung tumbuh sedundun je batang padi pucuak disembah si layang-layang. Nan tak kiro bak candu buruang dan ciang badan ciang bak bunyi basi kironya carano nan ala datang kini taunjuk ke muka datua. Siria pinang tu isinya langkuk je daun je timbakau 100 rokok nan sabatang. Laba kondak korong je kampung 100 ibu je bapu aduk ke diri badan datuk bayi kepada nambah sama. Tanam siria, tanam lapinang, tanam karakuk di halaman. Kunya siria gotuk lapinang sambil karokuk pamenan tangan. Aluran carano nang katonga tu. Kok jauh tolong lah jangkau, kok dakik tolong lah jambu, kok batutuk tolong lah buka, kok bakabik tolong lah ungkai kunya lah siria pinang kami.
Itu nyosomba salam kami aduk kadiri badan datuk tinggi gunung Basa Harapan katu harap diterima diminta bunyi nak kembali.